puasa ndak ada, mengaji ndak ada, bagure ndak ada. Itulah tak ada ngaji pun duit. Coba bagian namo sembayang indah, puasa indah, to mati. Matian namo tak korwal. Coba lah kira-kira sembayang indah do, puasa indah do, mengaji indah do, baca Quran ko bagai indah do. Sudah to mati. Coba bagian namo wae ugang kayu gadang. Namo mati itu. Ayo mati anjang. Ado si ko kiro ekwa. Ana mo eko mati anjang. Indah amma ko mati anjang. Awak yo bana muga je mat buat duga. Dinyon. Ambo manu dua. Ndak manu dua. Di Nabi baganti di Tayyibah, di tempatnya akan dikuburkan, mengingatkan kepada seluruh masyarakat Indonesia, masyarakat dunia, bahwa sesungguhnya waka mati. Mati pulang kampung. Pulang kampung adeknya Minang, bajalan babua bate, malenggang babua. Jalian ada dosana ambo sadoe. Kalau pulang ugang dari Jakarta, adi bawa oleh-oleh. Dodol. Oi ugang pulang Jakarta adi bawa. Dol. Pulang dari Medan adi bawa. Lah pulang di Pekanbaru adi bawa. Nih pulang di Padang adi bawa. Uang pulang wak di Duya ke Akirai adi bawa. Lambang apa? Mati-tikai ya dia pulang. Siapa majan kau mik lah majan tu. Kau mati buat lamang ada tak? Apa? Yo tu saya yang kau ambil tadi. Ya, kan saya yang kau ambil tadi. Pulang mandi, buat koin basahan dia bawa pulang aja tadi dia pantun dia takkan ada bawa tadi dah. Ya muka suwe amal ibadah di bawah mati, harato dibagi ugang. Tu muka suwe. Nah jadi kalau lah jalan nang kadi bawah 7 poin saja. Kok nyampang besok pagi nan menanam datang memboboi, nan mempunyu datang menjapoi, mati namanya awak. Allah cukui nang kadi bawah du sana. Oi lah cukui kadi bawah. Kalau alun mulai lai. Iko kan banyak je dah jo saja nu gila aman, gampo dah ada kini lai. Covid dah ada kini lai. Sajak nu gagi laman ko laman le ka sugau tu dulu ka tu gampo 2009 panua sugau iyo nyo takui pu duit kene la aman kene la damai nyo nak mua ka sugau le no bantong ko maleh sugau awak tak katuanya mah je. Nah ingin sana mati tidak bergarah pasti dikubur tidak bergarah pasti yomel masar pasti somma yuhyikum somma yumitukum somma ilaihi tur. Awak akan kembali, awak mati di dunia balik yumitukum somma yuhyikum sudah mati besok mati di dunia balik yomel masar kita dunia balik tiba di yomel masar bapak ibu kita menemui proses ada batimbang ada manitih-titisan mustaqim. Ada kisah keadilan. Awak dikisah nanti nama-nama catuak Jawi. Habis suak kan catuak dia memasar. Kan banyak orang kau nak banci ka Jawi orang. Jawi nak bahare dah. Masuk kalau adang taruang aja orang dicatuak panggua Jawi tu. Tagi molo catuak Jawi tu dia kira suak. Dan kadang kucing dikilip telingo kucing. Alah kesalahan kucing mangko bakilip telingo den. Nanti tadi model masar tu balik tu. Lah dosana ambo di mana saja anda berada, kene pastikan siapkan diri untuk inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bala tekan tu awak. Agilannya sabar leha. Taruh. Lanjut. Lai kapai kata TPS bisu Allah. Lai pilihan nis. Maaf nama pendukung Prabowo, mendukung Ganjar silahkan. Awak dukung Prabowo ko dukung lah.
Awak nak kuang Anies ko silakan. Awak nak kuang Ganjar boleh. Tak apa-apa. Tak ada di tagah-tagah si kodo sana ya der. Nah, jadi kene Nabi langsung menangkelai. Nabi tabang lihat dengan ruas syutap. Lopek kedua tiba Nabi di Madian. Madian tu sajar Musa. Musa dikajah de Firaun basobo dengan anak Nabi Su'ib namanya Siti. Siapa nama Sapura. Nikah Nabi Musa Sinan dengan Siti Sapura. Sudah tu tuanku lanjut Nabi beranti nan katigo di Bukit Tursinina sampai Nabi sampai turun kitab Taurat dan kitab Injil. Setelah itu Nabi lanjut melompat lagi dengan burak. Tiba Nabi di Baitul Lahmi. Baitul Lahmi itu sampai lahir Nabi Isa alaihis. Di Baitul Lahmi itu lahir Nabi Isa. Mana mau Bethlehem atau Baitul Lahmi? Sudah tu Bapak Ibu cepat cerita. Naik lagi ke atas burak. Lompat yang kelima. Tebo Nabi de Masjidil Aqsa. Tu Quran yang dibaca de Qori wak tadi. Lailam minal masjidil harami ilal masjidil Aqsa. Itu antara Baitul Lahmi dan Masjid Aqsa, aku disebut kuami dia. Allah caliakan tujuh balai pemandangan. Lah dibaca dia ambo tadi cie, orang baca cok tanam, nananca dibaca tinggal tu ambo nambu lah. Nanca lah dibaca, ala dipraktekan sekali lah kumpul piti nampak ambo tadi. Akhirnya nambu lah. Bade wak kau linda ba nambu dibaca. Dia bu tinggalnya aja. Nancai dua je. Cewa cok tanam, cia rumah Siti Masita. Ala baca dia mau kini tinggal 6 buah ni. Siapa tu kau? Nan paling sadih mana lai? Iaitu nampak Nabi orang beganang di sungai darah bu. Nana jo darah sabatang aye. La 80 tahun lo muema. Lai pernah bersobok nanah dia mak. Nanah nak pernah sobok dia mak. Darah pernah darah. Nanah jo darah sabatang aye mak. Ndak sati tiada. Sabatang aye nanah jo darah. Asinan tinggal. Manggalaga tu jo. Ndak dikoli dingin nanah jo darah tu nabara. Nyua soe bangkin nanah jo darah tu gak masin-masin pai gati. Ambo ndak lo pernah magasoan dah. Kau awak ingin magasoan gak soal lah. Manggalaga coko mia ange jo. Mia ange. Manggalaga nanah jo darah tu sabatang aye. Anyo sinan baganang itu. Tak cogok kapalo tibo batu tembok tak masuk alam liya. Tak cogok lo tibo lo batu rap masuk alam liya. Astagfirullah ya Jibril. Siapa ini Jibril? Haza ummatuka ya Muhammad. Kau Muhammad. La ilaha illallah. Umay ambo ba mangkota kakona nasib eko di sungai nanah jodoh ko tinggal manga kajo de teduya ko Jibril kalau umay eko ya Muhammad wakatu de teduya mamakan riba akwa kara jawa wa riba eko sado riba. Apa nak ada di kampung awak kau riba kau menjual yang dia teh jadi bubuh itu leh. Awak tak kata jesalam mo kau nyengkau abanti leh. Kadang yang tulu sudah babuah do baru babungo kau ala jual 3 juta. Jadi yang nama tu isa kabuang. Di panje bagaja yang niang kau bau kelepak jadi yang tu lumbun ni leh. Dek sasa pitik. Tukang borong ala tibo je membeli. Baga jual bagi ajar yang nyampe petang kau. Baga telur yang. Telur dewa 2 juta, 2,5 lah. Itu sak dah tu bayi. 2,5 juta ajar yang sampai petang. Sampai atui sakaruang. Kero ini panjir pada tu gageh di nyo 20 akaruang. Kecil ngomnya la ilaha illallah. Kan naik deh. Siapa kan naik kau orang punya jagiang.
Sabaliaknya ada lo terjadi. Di panjang jayang kira jayang tu makanya tupai. Nah ada dapat jayang sangah kaguang tabali 2 juta sangah. Agak juga tukang borong dua. Kena gale. Tu mangko dilarang. Babu lihatnya tongko. Panjang jayang tu agi opa panjang. Jual sekaguang bagang bali jaguang dan sekaguang. 3 tu yang bali 5 kaguang juta betul betul. 20 kaguang akali 3 6 juta betul gua. Ambil jalai patut dietong patut ditimbang patut dikaguangan menjual di atas tu akibatnya kondak tukang jual kanai kondak tukang bali sah pasti kanai salah cek masuk duyan ke buah suaka wa baju aja buah duyan DT 2 juta kira 5 puso keluar duyan turun jauh habis aduh kanai wa kau tak boleh jangan dibubuhi surah kolai. Ba nancaan ko. Nancaan. Upah nugang manje jagi yang awak tu. Sudah di upah nugang manje jagi yang awak tu. Di sana. Atau di kaguangan. Bagang bali sa kaguang. Sa nama tu. Upah panje bagang sa kaguang. Upah panje 30 sa kaguang misalnya. Barasiah ugang menjual. Barasiah ugang bali. Ko celai nanalu nabih di kampung awak dia. Boko bangi lah. Boko bangi jalan bo bangian. Tuangku ami bangihan. Bako itu na tuangku baundang me. Ko imam bako pajatu na undang karajo denje kanai re. Nan sakit hati tadi tu denjo tu tuangku. Kon nan manjua aja yang baborong ko den loko tuangku. Ko cek lah ya. Ni awak kamalapen. Yo dah bahari suran gaji yo. Yo batarangan ego. Lain dah bah lambe pulang. Ni awak kamalapen baban dia ni mah. Sidesikan kanikah. Siati mo minantu layu gang wa timo. Tapi abaan awak kurang. Pakai pitiuni 5 ameh baa. Muammeh ya. Apakah itu nili muammeh baanya wa kamalapen baban. Di salangane ambo agya pakai ko pitili muammeh apona de paci. Ko bayo. Ada pe di den. Wah. Ko pagang gadai caro balando ribu ele ka. Ambo pakai barang unili muammeh laki ambo bayi pacik lo kambi ambo 5 batang. Aduh ambo itu banyak. Kok memacik kambi ada baru? Nanda boleh manga, nanda boleh memanje kambi orang. Oi, awak yolah takatu ja dulu mangko. Ancak bakti gini lai. Yo bade unko 5 ameh na moe pitiwa de anang kadapek de awak. Anang dapek de awak ko dan harap. Bagi kiro pitiwa 5 ameh je de enyo. Kambi wa panje sekali 3 bulan. 5 batang tu tunggu 1 itu masa kurang 1 kali 3.000 je lah 3.000 jo riba Baru sana ada orang buat sikodo. Banti lai. Ko tanya jengko nalah sudah tu baatu tuanku kambi itulah 6 tahun dewangku awak je mambiak buah 3 bulan jengko baatu riba tu yo tapi baacara tu lah anggap je ndak tahu dah baadra den ndak tahu dah ndak bersorah bawa dah bersorah ndak tahu dah mah awak ndak tahu masuk riba dah kau tanya malaikat dia ndak tahu dah ada hang. Ya kalau orang nak tahu kau kan tak dapat hukum kau dah mak. Anggap je nalah selama kau nak tahu, bibi suat jan dipanjek jo kan biar baca tu. Membana bobo, lu nak do basua orang kayo dari balai. Lu nak do orang basua kayo dari empok je, dari makan riba je, dari jadi orang meliang je. Si anu tu saja jadi orang meliang lah kayo kini ada tu. Sanu tu saja bampok lah kayo kini ada tu. Jangan main tu sana. Kecil awak ya, awak kuni ko lalok mangai ko. Asyang lo mode pula.
Lah jaga. Nama lalu jaga ye. Agia lah ye lalu. Na lalu tu minta ye. Basuh muka. Webo. Di belakang nak sebalik maco. Tengah maco kau dulu lalu kang dah. Aduh lalu kan dah. Terus. Nah, ini bahaya riba. Kalau nala terjadi itu bangku, lah 5 tahun mongko panje kambiungan ko, yaudah yang berlalu yaudahlah. Balai nasilah jadi buku Abingo ko kate lah kami agak tahu ko ndak percaya akan bota nyon ka buya be ko paningamo ko ndak ka dia mo ko mi ta nyon ko ndak percaya wa ye masuk itu riba saja leh to piti wali muameh jede ni atau kambie wa panje tarui saja leh tu riba gadang lo pada riba de anu tu riba piti di bank lah hati-hati jangan sampai seperti itu. Kalau tak makan bangko, kalau tak makan dia awak itu, maka awak memakan riba. Awak lah dia tahu dia mau marah malam kini. Awak makan jo bisua. Tangguangan baganang di Sungai Dagah bisur sana. Lai talok baganang di Sungai Dagah. Nanan yang ko jaba ako talok. Oi talok baganang Sungai Dagah. Jangan makan riba jo dah. Awak lo dia lagi Nah, yo dosa nawa terpesona DPT banyak. Cewak koleka kayu awarin dah lo namua kayu ngam makan riba. Dia lawan tukang julo tembak. Aku dosa nak Manggale, nanti gantau Medan, Jakarta, Pekanbaru, Batam. Di salam piti dosa na namanya lah piti lah. Nyo sana na salam piti cakap wanyo. Tapaso pasalang julo tembak. Aku jaleh lo riba. Julo tembak kau mau dempak mua. Salam piti 10 juta. Bayi tiap bulan 1 juta 300. 10 bulan tamai. Bagata bayi awak tu. Salang 10 juta. Bayi 10 juta 300 sebulan. 10 bulan. Bagata bayi. Berarti riba 3 juta. Kan awak nak naik kau nyo ni mau tu kau. Kadua-dua pada so. Kalau ndak awak salang kan ada makan riba orang tu. Dinda ugang naman punya riba, ano kan nama kadiba, kau ugang nan manyalangan, jo ugang na tukang salang, samo berso. Kok manggaleh awak, cukui piti awak bagamo dan sebanyak tu je lah galeh. Kok ndak, basalang piti rekening orang bank, basalang iko, basalang itu, membayar riba tiap bulan. Tu kadang-kadang ada dosa nak ndak berkah piti PT lai banyak itu susah. PT lai banyak itu magano. PT lai banyak mato nak mula lok malam. Ado manepon ko baakang ko baa. Nak mula lok mato dong ko je. Matilah. Nak mula lok mato baa je. Mula pandai mau be doh. Atau mau tunjuannya ya balik kanola kata konanda pel mere D2 je mo. Di azepam na moe konda balina CTM nang kuniang doa. Ala lo deh itu. Pijan makan limo mati deh. Cikie makannya. Ba masalah nak mau lo matongku. Mungkin ada nan salah. Mungkin ada rezeki nenda halal. Mungkin ada nan riba. Ambo tahu tarang itu sana Dia lawak bansai. Biarlah makan jo sambalado gai. Biarlah ndak bau to mewah takaungku tu dosa. Kami para boy dijual pasti boton canya. Kayu jati di Bali 3 juta dijual 20 juta kalau mak deh. Awam pilo tak beli dah, lu mujud ada di beli dah. Baga kau dia 5 jutanya kan dah kurisian kalau kau 2 juta mah tu dijual kami kau. Kalau nan pakai jati Jepara tapi nano tu bo 8 juta. Adi Bali itu 2 juta ternyata. Adi tam di CE di kili ini si kau dibuat jual 4 juta kawalai. Patui bali tuan canya. Jadi titik golong kami dah wak. Kami bini 2 tu jorong kacang ilo bini sekali 2 jan. Awana tahu nama pe muda na jorong. Iko.
Sagagah kau lo nyobi nilai. Apa nak ditunggu kau? Iko Jokowi kau. Kepuak bah Jokowi. Ayo no pacar kuliah baru. Nyo menunggu pacar tamat lo. Anak tamat pacar baru baru. Ancak baru kau mangkau bi terpek dia mak. Pikir ada. Amin lo macam. Lah, jadi hati-hati dengan riba kaum muslimin. Di mana saja. Oh, kau banyak banau kau menonton ah. Ilah. Amu hati kau menonton ya. Kau awak saja viral petang kau pak ibu. Awak do mengejar di Padang Panjang. Piliah Anies. Viral. Ibu-ibu ni tolak banyak orang mengirim ke bola-bola amun caliannya. Tu bah agak aneh lah. Viral menah. Aku lo sembuh lo kau anu nak di viral aneh gini kau lah. Anu lo dah lihat viral lo lihat. Ambo yo. Kalau 6 buku ada calia apa ibu? 6 buku ada tahu kawat. Jangan buku ada calia. Nyu ado di balik tu. 6 buku ada kecil kawat timur lah. Ado balik di Allah Taala mah. Aja bangih lu aku kau tahu. Di kecil kau bagaimana begini begitu tahu anak lalu lo mentau balam dado cito itu. Biarlah kadang-kadang jo itu lo viral awak. Jo 6 buku tu lo viral awak. Ingin lo orang tahu kau bisa awak kapai kabatam le gua mengaji sama lo kan. Kalau baga tahu lo ada undang-undang kabatam lo. Kau pasal jago undang gale ayam ni kau piti sembuh. Ayam gale dia batam ni. Si dah salah wa Allah pernah wa kumahai ka. Kumahai pakai kolam remang. Pakai ayam, ada lo ayam ke rumah. Inya mangale ayam kan aja itu ada ayam rumah Ayo, kondo sana kan siko. Mambo terserang bako tibolo siko jo. Dari Batam aja uwe mai. Mengalah pulang saja uah benar. Lei satu yang menyumbang untuk sugo ko kecil. Awak gagu jo aningku. Dia banyak pemain satu pula pernah main tambah. Baiklah lei. Tu dulu tu kalau kini tu lah mali umah lo cek lei tido. Tu lah 5 tahun di belakang mo kumah itu. Mo nyumun ambo diundang ke Batam singgah kumah di cali anu manca ke kumah cawang ku aja. Anca baru musaji ko nak mangga musaji umah dah. Kini kat timbul lah tambah lo mah tu kat 2 lagi katanya. 2 mah tambah dah. Kau ambil lo kan dipotong mata lo Lah balik ada sana ambo di mana saja anda berada. Kini kita cari apa ibu? Hati-hatilah. Ambo kecem pokok padang Pado memakan riba, pado mengalih jo piti haram, pado membiak makan piti riba, biar bansai, mato sanang lalu ende. Hidup bahagia dengan yang halal. Tapi kalau yang haram, hidup susah, payah, susah, paniang, panik. Bangko paniang jo paniko, kanu di badan bermasalah. Batanyolah. Badan awak ko bang ko ndamu aja salah baik sudah. Tando adonan salah di badan awak. Samo jo ambo to namanya sopir oto Lain ba auto ko soe ko. Pasti adonan salah di oto terus sana. Dan do ko remela na salah. Ko lahare na bakuncang. Ko busie na barasia. Ko miya ta sumbe pokok ndak la sua ba auto ko ya. Masalah, ada masalah. Takatulo badan awak. Ada masalah di badan awak mah mangkondaklah suah badan awak. Mungkin ada makan riba, mungkin ada makan anak yatim, mungkin ada makan piti masjid, mungkin ada utang dak bayi, mungkin ada makanan haram. Banyak penyakit umat kau dah tahu ya. Kadang piti masjid lulu aja. Batu kapeng orang yang puri lamo tu nak tahu piti nak pukul banting. Dia kalau banting di bandara kini, saudara ni nak tahu nak lapik. Apa aja ndak salah baik ke duit tu pak tagak ambui dah itu mah ambo pengurus lo pak ibu ambo miliar bapak ibu gue pondok pesantren tapi ndak piti santren tu memakan dah piti ambo masuk pijayo dah bapak tiap minggu tu mengolah beti sampai juta 5 juta apa tukang siapa bayu banyak aku bayi ceramah ambo kamai tu dah ge piti kana ada mau piti sembuh na cebo model ambo ko cebo satu ini ke masyarakat ndak satu ini ke masyarakat kau jawab tuanku tu bagaimana 1 11 10 malam sayutanya mah bisa topah tuan tukang kalau model kami jong kau ambil kau nak taluk dengan magi 1 itu banyak lagi orang lu nak dopi santren bo pak ibu musaji sangat kau tingkat 2 pak ibu 2 miliar betul pak ibu yo lu sudah lah lokal bola sudah 5 tingkat 3 aku dulu lokal 3 le pak ibu minta piti pimbo ke Jakarta minta piti haji sagi 2 juta
Pak Ibu ka baitu ramah Padang dah gelo deh Bu J PT 27 juta. Patang Pak Ibu ka kau gubernur musaji raya model mah ada itu acara Isra Mi'raj Patang. Ala dah gelo deh mayer di PT 27 juta. Alai. Nah, do PT ambo PT itu tamakan ambo lah. Malahan kau dietong PT saku ambo kau nama suat santren. Tu mangkoi duit ambo bahagia Pak Ibu. Kadang mia oto mu habis gitu. Abi mi to diri peminsin dak dolo pitiha. Ado sekali botang peminsin sagana wae. Baka dia mia taisi dua tuih dia jauh. Kiro yang pelok di gengo satu mau buah. Awak cewa deli tapal. Di tapal je. Cewa kok lai tapal. Yo tapal. Dak wana do boka-boka dah. Semia do toy. La sudah di sialah dah. Adi boka kira 150 piti 10.000 tu di kabeh du gang 5 balik. Tu tapa. La ilaha illallah kamalo maluka dia doan. Botang mo puluh lo dia piti ruko 150 hanya. Kau nak tinggal na pe ko anda usaha ko awak pija yo kong kunya. Yo aja min awak tu pe ditinggal. Dulu sekali membeli 5 mani di simpang apa. 20.000 anda dolo piti cukui dah. Adi tinggal anda wak kartu tando suntik tu kartu apa tu? Pasien, ala yang buat sampai kini, ndak ada kini kartu pasien terbaca lah. Ala mandi nak kalau dia bayar lah. Iya, tak balik tak jual kartu pasien awak sekilo memani. Tu pengasian kami ungku ndak bapiti, tapi kami ndak pernah maton dalam lobo. Ndak bapiti malimia otong, ndak bapiti tapi kami ndak lobo dah berutang di lapau. Tu pasan buyawa lo tu saban-saban saya awak di pon nanti nan berutang di lapau jan. Kopi sangat butang lo 5.000 butang lo wak. Anda tahan gay cik buya. Jangan minum kopi gay wak. Cik wak kami pakai aku kayu je sado dulu ndak. Kini kau orang dek lah muah bahasa dakah je ko. Kau beko dalam mo ko santang ka pai dah gi orang lah ko maka. Sah ka dah lah pakai. Ala mau kasih banyak penonton lo banyak bana penonton. Ayolah suara awak jadi orang viral. Banyak ya. Ugang saya langsung nonton limu awak lah biasa tuh yang nonton baik buat. Batam Medan Pekanbaru sampai ke Malaysia, ya nonton baik mah Palembang. Lah ulah lihat baik yang bermati. Pastikan, kau kaji lewa. Pastikan raja kiwa ndak bacampur dengan yang haram. Karena kecil modi biarlah bansai, biarlah ndak kayo gay mande dosa namo sadoe. Dia lawak ndak kayo bagai asa kalai di awak lai sanang. Kayo tapi ndak senang. Tanda kekayaanmu bermasalah. Mungkin zakat nak bayar. Aduh, logang lah sambua PTA takui bayar zakat. Mani uzakah namo ibu. Aku parui kadang nanti dia kira yo. Nyu tagak sih ko, tapi parui di po pasabuat luang mana. Isiar jo tu isie ula kalau jengking. Aka jo pajago iko gang nenda amua mamagia jakai. Sampilik kayang kajai balapie jaguang. Orang di Jakarta kamanakane kuliah sekolah SMP tak tahu cuma peti 5.000 le. Ko pajako sampilik kayang kajai balapie. Ndak sanang gay dia. Ugang na sanang tu tengok ugang kayo pamugah. Kok kayo wak bau saolah pamugah. Kok kayo sampili dua-dua di lapau bali anda talue labai deh hanya kau indah ditunggu lo labai tu mbak yelo nak jadi dua-dua lapau ni pajak nak tahu masuk dengan tahu tu mangko kayo de doa orang kampung tio mandoa mului ke masuk mului nabi masuk sungai bukan Jakarta Medan Pekanbaru Batam tu masuk lu mului tu. Tuan-tuan dengan tahu orang sanak kemarakan cucu dapat rezeki nan halal tabali ni murah tajual ni sadang elok basambian berdoaan tu pulang kampung kau bantu emu saji amu puluh telok sakar kau suruh go lo rencana suruh go kamang cek balik kai balik nah dia orang nak suruh go tu orang kayu pamurah. Setelah itu Bapak Ibu Nabi mencari orang Melaka kapalo tak balah kapalo itu. Lihat tu dewa kapalo. Nama na kapalo dewa. Yo kwa. Yo pakai batu tak balah kapalo. Rap pecah boleh. Masya Allah ya Jibril. Ada apa ya Muhammad? Ini siapa? Man haza? Haza ummatuka ya Muhammad. Ini
umatmu Muhammad. Masya Allah. Tadi baganang saudara umay ambo juo. Ako malaka kapalo. Pacak palo itu sana. Tak balah palo. Rap balah kapalo. Pacak bana lo. Basega bana Siya ko Jibril, mangko pacah ko kapalo di laka Ay ko may engkau mamay. Astaghfirullah. Di makam poe ko Jibril, ako kayo gadang ka. Buat luang yo, buat luang. Skabo. La ilaha illallah. Ba aman ko mamacah kapalo ka joe. Ako may ambo ka na joe ko. Ikola Muhammad. May engkau detedu ya wakatu idoi. Ndak pernah samo tinggi kan yang juampu kaki. Baau gang sikole pernah kan yang kau samo tinggi juampu kaki. Bilo. Tu sembayang. Salah mah. Sembayang mai baca doa kau. Betul bilo samo tinggi kan yang juampu kaki. Subhana rabbiyal a'la wa biham. Sama tinggi kan dia. Kan yang iduang, dua tapak tangan, dua lutuang, dua kaki, lakok kata pesujud. Orang anak muai koko, orang nainda amuah sambayang. Kalau makan cangok Kalau makan di mata nga masakan sini lemak ditigan, katigan pa iya makan. Subuh jam 5 lah tibo di leh lumbuang ada muai tu di kota Jido. Leh tumbuang apa? Kumbuang ayo los kumbuang. Ambo datang tu nam muai dem boro. Pulang dengan tahu tu nak akan los kumbuang tu makan di depan. Membalik kau tu pek gulai tunjang na muai. Tu dah jodoh kalau kau makan cangok. Dulu pada orang, lu jago kan dah nyolai body los lumbuang lambuang tumbuang dah. Pai macam makan lama. Pi kalau kau sembayang, ansuela lo. Bayang saja kau taruh lah. Awak sedang anu je soal gua. Kalau ada sihat saya dah. Nancak na jauh orang mau kemal lapuk muncul. Ngan sembayang je. Antara tangku alu nado je pangan naingkin le dah. Kama pangan apa jauh sama. Awak heran juga dia kama panganang. Maka sembayang wa maleh. Kalau makan cangok banapa? Dulu makan pada awak. Awak lo makan dulu. Tapi kalau kau sembayang ya, kau sembayang kama saja hari Jumat pailah sekali seminggu manandoan awak kan nampak juga ngalah sembayang jauh tu. Hari Jumat saja. Kau lang hari itu kau dah talok bah magan Kau dah do je Jumat dah do, magari dah do, subuh dah do, Isa dah do, je do. Dah do je Allah satu kau. Baaka sudah ni ugang kau. Kalau sembahyang dah do Bapak Ibu, ambo agak keras. Lina baaka rena sekene kau. Sembahyang tu pak pembedaan antara orang Jojawi. lagi kayak kau ya. Kau tuangku, kau didengar-dengar aja tambah kaki aja kau jawab pulang walai. Jawab pulang walai kau cek. Kau tambah kaki aja kau nyecer aja. Beda kau. Kalau Tuhan mengecehan, ulaika kal an'am, balhum adal. Orang lain tidak mempergunakan hatinya, matanya, telingonya untuk mengenal Allah. Tidak mau sembayang. Ulaika kal an'am. Orang ko samo jo binatang kata Allah. Balhum adal. Bahkan lebih parah daripada binatang. Dia awak tando awak ugangan ko tiba surau. Cuba lihat sabanyak kau dah ada nan jawi tiba ni kau. Biswa hari Jumat ni. Cuba lah kau cari apa saja kau dah Jawi ke. Jawi itu tahu di. Amba pernah sekali pulang Jumat sebuah Jawi. Awang we, yung ko je. Amba anda kajam mai ang tadi we. Kece ambo. Itulah de ungko lah iya wa kajam mai rencana ungko je. Kero di jamai tugang je sado ungko je. Dado nan Jawi di masjid tu doh. Ba, keras tu kau yo keras. Celai bebo.
Rasulullah mengingatkan, wanita cantik, ibu-ibu semuanya, kalau ada padusi, lalu jo suami nendak sembahyang, kan suami kalau laki-laki wah. Lalu awak jo suami ndak sembahyang, kecek Nabi samo lalu jo babi. Agak tu kaji ndak jo mua mati lah. Amo lang ngecek ko bangi-bangian dia mau ko ambil kan nyo na undang amo mai. Kata satu jua wa ta indak nak tahu ambo dah. Na jalan nyo na undang mai ko kage na soe nyo. Tolong apui na mo na pe tongku tu me. Ko ta undang lo de tongku baliak ko. Ya ko banyak le ko cara bai bo so ko lal bel lal gele dudul Quran gele atau undang ko tambah kage lo pada ko malai. Jadi bahaya do sana. Sembayang itu ba tando awak urang. Dia kalau nampak beko suami wa ndak sembayang, murah nyuguhnya. Dah. Ada. Udahlah mulai agak bantu babi nampak dah wang ni. Mirip-mirip jauh-jauh udah bantu empat dah wang. Bata kata cekau. Yo cengko memanrif tak kata orang nak sembayang tu sama jauh je. Bu alam bo. Anda jom mau sembahyang kunci pintu deh. Suruh lalu luar. Awak kadang sanang lo lalu juga ndak tu pandai mo tu. Sanang lo lalu jauh itu deh wah balai. Lalu lah jauh itu deh. Lah inilah bapak ibu ban ndak bisa sembahyang di sana. Tuanku ndak mencari. Tuanku ndak masih sangat cokok kami tuanku. Tuanku tu yo sanang pakai kami joto, peteh banyak, sawi lawe, ambo kayu. Sawi ambo je 8 hektar nak pernah mau memanen tu. Urang je punya sadok itu. Oto dulu rumah tu Pak Ibu, tu memboci oto dulu rumah tu celai. Ambo nak do kayu lo Pak Ibu, cuma titipan ilahi Rabbi. Lah, ungku tu yo, bah tungku katinggal sembayang, tungku piti tungku banyak. Tuanku sanang kami tongko kasawa kaladang ko kada jorong ko nak talo sembayang ko belo wa kasawa bilo wa mengalih keroe de dunia lupo Allah. Mayasa nanti di sana. Nanti kalau mati ada bawa pitih mati. Ummah bawa mati. Suami bawa mati. Kalau sembayang lagi bawa mati kan? Sembayang nang kali bawa mati itu pikir lagi. Kalau untuk nang tinggal tu mola sembuh. Ko malah buat buang pieng ko. Ko sawah ladang lado banyak sengene. Ko minantu bacucu Allah lo. Untuk tinggal je barunya. Untuk kadi bawa kaki lagi. Nang kadi bawa mati lagi di sana di mana berada. Medan, Pekanbaru, Domai, Jambe, Jakarta, Serang, Banten. Tunggu ambo di Banten tanggal 5. Bukan Banten ke menonton Bapak Ibu. Tu suka tunggu dia ambo acara di Banten besok di Serang tanggal 5 atau mau pasaran ke? Dan orang kampung ngaji orang Banten Jakarta ngaji. Di mana saja berada, sampai balai anak gajo di laluan. Payah hidup namun sumbayang di kara. Nada yo lo kadang. Di dunia kok kadang yo bang. Deula lama karajo kalimitimi mancailah diang jo mancai sabe matui jarum jo matui penjai lah tinggal pulau sumbayang muga deulang lama dua di palanta menonton TV jo parabola manca lihat dunia dalam berita dari Mas Anies sampai ke Mas Ganjala tinggal pulau sumbayang deulang lama lalu bakaru dari migau lah pindah ke dalam tabu pagi saling muide tambu ayam baku kuah jawi malangu kiro lah jam 10 lah tinggal pulau sumbayang ada ulang lama karajo di dapur mambu esok jo mambu bubue bue para gede jo mambu cendue
La tinggi gapulo sumbayang lu. Ong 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 diulang lama olahraga. Lagi-lagi jo bakaja-kaja, main tenis jo main bola. La tinggi pulo sumbayang diulang lama jadi sopir oto. Dari Padang ke Padang Sago, pagi-pagi pulangnya sanjo. La tinggal pulau babu kopua. Ini dek dunia tinggal. Ambo harapkan balia Isra Mi'raj ini nendak sembayang lai, nendak puasa sunnah lai, nama nendak bayutang lai, nama nendak bakas sapuan badun sana, bakas sapuan lai, baru berhasil Isra Mi'raj Anda. Kondak mia abi samban lama. Ungkula Jawa-Jawa diundang. PT labi wakatu labe. Awak cuntun kacuntun je. Tahu gak sih kau cuntun? Nah, kata-katu kan ungku Jawa ada diundang. Kata-katu wewaknya. Sodato nabe tebo de Masjid Aqsa. Tebo de Masjid Aqsa. Sembayang Nabi 2 rakaat ditatiangkan ayat 3 kali. Pertama ayat putih, kedua ayat susu, ketiga ayat tua. Diminum dan Nabi ayat susu, turun janjang di perlangi. Bapak cik di Ameh, bapijak di Perak. Lagi tamu sebuah Nabi Adam. Lagi kedua Isa ayat 3 ampe. Lagi nak kelima nak Nabi Musa dan ketujuh bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihi. Ibu ate langi ibu. Senek le konya gila jono bale ibu dalam makhluk Rasulullah. Awak beko bisuan salah lo nak jadi memilih. Memilih jam bagasi ko bisuan sama le. Jam 10 Jam 7 Apa nak kajo pilih tu? Manyu cuak jo jam pe dah. Asiangnya pengenai. Asiang dewa asiang lo deh. Jam ampe manyu cuak engkau anak ka dicucuk. Apa nak ka dicucuk jam ampe. Allah tu jangan sabu ini. Kak jo cek. Jangan pek menyucuat. Siang yo. Cimbangi awak. Setelah itu debo Nabi di Sidratil Muntaha. Taruh Raf Mustawa Rahman sampai Nabi Hadratil Qudusiyah. Tiba Hadratil Qudusiyah disambui di Allah. Assalamu alaika ayuhan Nabi wa rahmatullah. Bahasa wae, selamat engkau wahai Nabi, rahmat Allah dan engkau ya Muhammad. Dia jawab Nabi Muhammad, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Lewat baca-baca tu. Itu munajat bu diibadikan dalam solat kita. Percakapan Allah dengan Muhammad. Selamat engkau Muhammad, kece Allah. Ndak ambo je selamat do ya Allah, kece Tuhan. Umai ambo kayu gadang lubu aluan Indonesia Sumatera Barat. Selamat ne ya Allah. Okey, kece Tuhan. Baru Nabi asyadai. Asyhadu alla ilaha. Asyhadu anna Muhammadar. Manggari tunjuk awak waktu tahiyat di sana. Jadi gari antaranya at-tahiyatul mubarakah. Kopan yang lu kan macam lihat. Baru mulai at-tahiyatul mubarakah. Ada kawan di samping kau sama gadang. De ala apa jadi tangkok de paci aneh. Kalau padusi tambah buat tu nak mama. Awak padusi. Am gagari tangan nak cok buat. Cucu dia teh dia. Tangkuk ada kucing. Balipek 3 basatuan 2. Balipek ko bagi dalam bakura jo buya. Balipek ko batinggan tubuh. Ikarejia. Batinggan nyawa sabitah. Batinggan semangai awi jala pangilu je paniang. Tinggal Allah Zaid Muhammad sipai. Pulangan sipai kepada Zaid. Baama mulangan engkau. Tolong bangaji. Tolong baguru. Kau nak ada peda-peda di sana. Amang gari tak katulon ndak sumarang je manggari. Kau tak boleh gari ni boleh. Mengana boleh tak? Kau nak cukup menembak ni boleh mana kau? Nembak buruk ni. Anda bakaji.
Anyo balipet tiga bahasa tuan dua. Manggagi ada kalimah hakikat. La kalimah syariat, ilaha kalimah tarikat, illa kalimah hakikat, Allah kalimah ma'ri. Di ilah digagian. Ilah kan mereka. Asyhadu alla ilaha illallah. Ya Muhammad, latibori tampai ambo di hadarat Allah. Ayah kau minta Muhammad, ambo nak minta apa-apa ya Allah. Kalau kau tidak minta apa-apa, okey, aku aja yang mengasihi Muhammad. Aku kasih kau gelar Habibullah. Dan yang kedua khawatim surah Al-Baqarah. Dan yang ketiga sembahyang 50 kali sehari. Nabi awak kalau gue di sana dapat 50 tu taruh dia tabang ke bawah dia. Tiba lagi kanan dia ambil Musa. Stop Muhammad. Dari mana Muhammad? Dari Hadratil Qudusiyah ya kamu Musa. Ada sembahyang 50 kali untuk umat ambo ya kamu Musa. Onde mai 50 umat angkat sembahyang saya sambalan 50 kali nak kata lo deh tu Muhammad. Tu baca doa minta teh balik teh lihat. Minta kurang ke Tuhan umat yang tu kada joy banyak. Nyo ke sawah, nyo ke ladang, nyo ke manggale, nyo ke mancale gai. Bayang semua 5 kali minta balik kata. Minta kurang Tuhan bagi bana ya Allah 50 tu. De kurangan de Allah. Baga di kurangan Tuhan bu 5. Baga tinggal berarti salah tu. Baga tinggal sembahyang lain. Oi urang baga tinggal gini lain. Tu 5 kurang nama itu. Ayo ni ampe 5 kurang. Kalau 5 kurang tu bapa lihat lo kete be kau lihat. Cik ni ampe. 9 kali balik biloa kan sudah hari lah jono balik. Kalau sebenarnya kan yo tinggal ampe 5 balik lo kete minta kurang lihat mai. Kalau lihat balik lo lihat biloa kan sudah mengaji deh. Baga tinggal 5 mai. 5 tinggal nyelai Kak Musa. Indak jota lo di umai 5 tutu domai. Minta je 2 kali setahun. Siko Nabi mantang kata, Kak Musa dari 50 amba perjuangkan. Kini tinggal 5 le. Kau ndak jota lo di umai mo di kayu gadang tu. Banti jadi umai mo umai. Ndak umai dentut. Tu Pak. Mau ya gak kare kalau ndak sembahyang orang ndak diakui dia Nabi umat Nabi Muhammad. Nabi jo ndak makui wa umat Nabi ba nasib awak nanti. Lila mak jo nasi dimakan tu Nabi ndak mengaku awak umat dah. Tu mengkomentar tolong nabo ke awak. Sembahyang awak tu ndak untuk kami dah. Ndak untuk Nabi, ndak untuk kami, ndak untuk buya. Sembahyang tu untuk anda, untuk awak. Kau ndak malai sembahyang. Kamu je kecil sembahyang malai, mengaji malai, makan cangok makan talambe abu kamu dulu orang mana sidan, mayeran. Kau sembahyang talambe lamai kan lah. Balai Muhammad nak minta kurang data lo le do kamu sa lah jadi kau mak 5 kali kau saya semalam ambo turun iya. Salamai tinggal Kak Musa, salamai jalan oh dia Muhammad. Nabi turun pada bumi, Nabi beracak pada burak, burak membuang kau daro. Dilayangkan pandang Jawa ditukiakan pandang nampie, pane burak meninggi, burak meranda. Keroe Nabi latibo di kota Makkah, Isra Mi'raj latam. 5 kali pengantian, 7 balik pemandangan. Isra dek Nabi, dek awak atungkau 5 kali saya semalam 7 balik raka. Melongkar langit 7 sampai kadre Allah. Ada wangko kalau pandai melongkar langit 7 baru sampai lawak kadre Allah. Lah pandai dosa nak melongkar langit 7. Oi lah pandai melongkar. Tanya engkau. Malang ini tujuan hayai alemu kodarai iradai samia basir hidup ayam karajia kano hidup ayam sabita hidup ayam sabita kano hidup la ilaha awak hidup apa Allah
Oi awak ni duit apa Allah? Allah tolong kalangin nampak kamu. Bagajajo buya. Baam meninggal langit na tujuan. Kalau nak pandai dah. Nak baraja dah. Nak sampai ke Allah dosa yang hadir. Maka itulah sejarah Isra Mi'raj. Mudah-mudahan ada manfaat bagi kita. Amin ya rabbal. Amin. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawe ampe alai, buatan tukang dari Padang Panjang kaki dah jalan Kamuaro. Sedang bakini kita hentikan, lah pasti saja banyak bana kaji terbengkalai. Kalau bau mue kita sama panjang, lain kotiko kita ulang pu. Lantuang kan ya sana, tak singgung kau turun bapak ju ibu, ambo sana kamana kanungang disiko sebenarnya bapak ibu. Mohon maaf lahir je batin. Sebelum minta maaf, ambola memaafkan kita sanonyo. Bari kita bersama tuan. Lai baka maohan awak sanonyo.